Horas bangso Batak di dia pemaringanan ang dia ma totong di basak kaya pasok kita ganun magsada-sada nang setiap keluarga. Damang day nang anggo sa helion marbasa Batak masibate nasa mimangon khusus tu bangso Batak do khusus tu bangso Batak ade. Jadi na baru-baruan arong tuh lagi viral di medsoson lima di seri dulu mana sih dikala kurang pasti binoto alai kasusnya tentang penculikan anak ini si tak kozolma. Jadi damang dainang neng sidoho di tiki-tiki perpudion nga tung macai meragam aka bentuk-bentuknya satu nih ya asa tong merbisu kita marmanat kita lau menyikapi akan masa di humaliang tadi mulu bering sian video ini tiki ditakasi menang diinvestigasi ke masyarakat inata nedokon napanakui mengaku dinatai adong menuru jadi budo hono tonglo korban inatai di ulah hupe songoni aleleng napinikir songono wida sian paras manang buhi ninatai seherna sorong do wida mental manak kusolma ya terlumubi di hitam bangso Batak sangat rakdo aka perjuangan tu anakku nanti anakku kiru hamurau dia masak manakku anak imaju berjuang dasarnya nabangi hut mulutung perada bu tak kasih songoni namura dulu anakka keberadaan ni halak kita mata Allah hita marmar gano hita gudang do kaitan-kaitan sosial manang nakaperadaan nama baik kita menjadi nama leon informasi dongat tubuh mah hula-hula mah tulang mah gudang do dasar informasi aku dulu isi do julum mau ni dotto asa taboto jedung dapot di mana isi ya do gangguan jiwa manang song di latar belakang naon buaya dong dihita kesimpulan lau manada sasara zulmai jadi unang murah-murah hita terkontaminasi doh namasa di zaman sonarion na murah-murah do istilah hata lempar batu sembunyi tangan nang lempar honak informasi nang kurang dia tusi pasahaton informasi nang kurang dia tusi bertindak lebih dalam tarsong iturun mukul iturun menghakimi jadi hal-hal si songonon mula tuh hita roga merdosa gitu tuh khusus tuh bangso Batak asa semakin bijak kita kadang dainang menyikapi hal-hal aka persoalan dina humaliang tak tang buh hitam murah-murah terkontaminasi kita coba juga untuk masuk lau menada pelakui itu di hitam bangso Batak dia zarhud du hitam meradat marsya holongan alilang sidohonon nuaingon agudang bera setabi halak Batak palsu ono lan identitas nama Batak alai dang pala apit dang pala yatu si beso langsung dia do harohon ni halak Batak nah sangat-sangat erat tali persaudaraan nah sangat-sangat erat saling tolong menolong itu integritasnya halak Batak songoni itu peduli belajar sian sesama hita Batak peduli itu mesti nagabi mengembang keluar makanya di luar nih halak Batak hita murah hita beradaptasi Allah harohauta diajari adat taido hita marsaur ya diajari adat taido hita marsaur mardongan itu ada kehebatan do kejeniusan nih Om Puta si Raja Batak mencipta budaya tahun lau mengerangkul lau mengajari
buhado sugut akapino parhu asabui mardongan, asabui mangan, asabui diterima na humaliang ni portibi di sana wadun. Buhado beno ku menciptakan karakter ni pinoparhu. Ido esensi ni adat tay. Mangajari hita marpangalahu marsaur doho jol mana humaliang. Lamma hita si sama halak batak. Soikon marsyahulungan ikon dotto. Ikon na pinasila ni holong do ita, ikon na dirahu ni holong do hita. Ido adat tay. Jadi manat kita mabenak kasada kesimpulan. Di gudang niya ka informasi, di gudang ni luas niya ka informasi manat. Na paling utama rasi dohonon dang na gabi mangasing manang nabibida-bida kita. Dang sude akal sehat ni zolmem nang sarupa. Adong una murah-murai musi, adong una menahan diri, adong una memang dilihat rohana untuk kegiatan-kegiatan sosial. Benar dong dabar raja parhata. Arong dok kayo padita, arong dilo situa. Jadi berbagi-bagian dok aka cara berpikir nih zolmai selalu na dang asing tong tu bang sobat pesong ni. Alai naga bisa ada rel, naga bisa ada ruhut sihut tonopta. Ada tay na mangazari harohota. Ada tay na mangazari harohaon. Dah. So dia do hita marparangi di pasoran ni ngulut. Jadi unang hatop-patop terkontaminasi hita. Bu hita menjaga diri, bu hita majamotton. Puasa terjadi. Manako zolma. Bah, ay so na ulom na yang manako zolma manginang. Dangarong na yang. Di luar nilar ni halak batak do, ngidok ko manako zolma. Sidak ke manako hebeng berpikir halak batak. Sebenarnya karena halak bataki tercipta do karakter pekerja keras ido halak batak jarang do halak batak pang ido so dia pemana berusaha do asabui mangan akar rumah tangga di dalam ido kamanginang hal-hal si songonon nang pamurah-murah hita tergasik tabay nakka habis hut tayo mangatusi nama saya mulu pedang bui hita tapaluas dong atta akan nama leon panuturion ida karena dak sarupa sudi emosi ni zolmai intelektual zolmai berbeda-beda habisun zolmai berbeda-beda dah ale talium akan berkepentingan talium akan patut asanang tergasip pita ida songoni do manginang na bui pinasat selamu akruma sila mumula mahita muse tu esensi ni peradatot tay tutor dinya dat tay la mumula mahita muse marpangalahu asa tong dirahut kita minok kunai mana mardongat tu elek marboru soba marhula-hula ditabay manumang ditikyoni songon dokumay bawa patom sihal-sihal manang parsahu tao ni keluarga besar mai di sada-sada rumah tangga di mana marhuta so ni mazo manginang nabu pinasahat asa marmanat tita di jama si sonarion da na gabi musuh tanumaing dang na gabi musuh fisik dang perdagingot binatalon mai alay cara berpikir na on naman maing na perlu manat-manat diaraho cara contoh na zulo tikisarong dobe maningaha di hitan ulam bilalu radio itu tuh radio ahan na tabigi si radio idu na menugu-nugu pikiran ta gibaik kita marangan-angan law mga tusi na siar ni radio so hindi mazunang lagu pinasahan ng ale sonari abu bilak sung tabering ahan na masa di sini patorang ima digital at tunangi katibi na jul radio na tarhyonguniro nang yamanginang panugu-nugu ni pikiran ni zolmay di bain jimanati tara roharo pikiran do na perlu si pamanatot tadi sonari mulaka pangalahoy na buydui dikemas na buydui diatur-aturi asahir na burju asahir na bagak asahir na asin song di alay ang goon ikon hita sa diri ro na paturehon roha ng pikiran ta so ni man na buy pinasahat mauliatin mari hita